Yaqın insanlarımız, tuvğanlarımız, doğmuşlarımız yañı künni tebessüm, yañı ğayeler ve ümütler ile başlamaq içün güzel bir sebeptir. Men de sizlerni meraqlı ve dülber qorantalarnen tanış etmege devam etem ve vaqıtnı semereli keçirmege teklif etem. Bugün men Aqmeçet qasabasına yol aldım. Anda adiy ev degil, Ayder Halilovnıñ ev müzeyi ve yaqınları ile tanış olacaqmız. Kettik! Ayder ağa, bugün sizniñ eviñizde, sizniñ tuvğanlarıñıznen beraberlikte olmaq içün, kerçekten de menim içün bu büyük bir quvanç, sevinç. Memnün oldım davet etkeniñiz içün. Keliñiz, bizlerni tanış etiñiz. Kim bugün bizim aramızda? Sağ oluñ, sağ oluñız. Bu menim babam, babam, bu menim arqadaşım. Bu bizim kiçkene qızımız Fatime. Zade hanım. Zade hanım, da. Babañıznıñ adı? Babam adı Enver. Enver Harbaba. Enver Harbaba. Pek memnünim tanış olğanıma. Aslında, azbarıñızğa birden kirgenimle sanki başqa bir devirge men kirdim ve bam-başqa müit. Mında kerçekten de saatlernen yürmek ve saatlernen böyle qave içip oturmaq mümkün. Maşşalla, ve köremiz ki, Halilovlarnıñ qorantasında qaveni Fatime pişire. Fatime pişire. Biraz böyle dalmağa isteyim. Nasıl oldı da Zade hanım ve Ayder bey böyle güzel qoranta ömürge keçti? Nasıl tanış oldıñız? Biz Almalıqta yaşay edik. Men aptem, doğmuş aptem, Azize aptem. Pskentte yaşay edi. Zade Pskentte bizim aptemizden qonşu yaşay ediler. O vaqıtta bir-eki körüşken edik, o vaqıtta tanışıp, öyle oldı. Ve bugünki künde sizniñ üç qızıñız bar, e? Üç qızımız bar, dört tane oğlan torunımız bar. Maşallah. Öyle. Ya qızlarıñız nenen oğraşalar? Fatime nenen oğraşa? Men HMPda oquyım, filologiya bölüginde, qırımtatar ve ingliz tillerini oquyım. Ve bazıda mına böyle tatlı şeylerni yapam aptemnen. Ve olar da mına böyle tatlı şeylernen oğraşalar ve yapalar. Maşallah, kerçekten de körünişi pek güzel ve böyle tamğalı ve tamam bizim programmamızğa kelişe. Lâyıq. Lâyıq, em de kelişe, ebet. Ya büyük qızlarıñız, olar da böyle şeylernen oğraşalar, e? Biz beraber öyle şeylerni yapamız. Aslında, mına, Ayder ağa, müzeyiñizge kelsek, nasıl oldı da siz bu işnen oğraşıp başladıñız? Bu balalıqtan böyle bir meraq edimi? Balalıqtan. Biz izostudiyağa qatnap başlağan vaqtımda bizge qoya ediler çeşit türlü savutlar. Men o vaqıtta istey edim özümizniñ usulda bir savutlar qoymağa. O vaqıtta bitamdan, qarbabamdan qalğan bir-eki bir şeyler bar edi. Olarnı qoyıp bir natürmort yapqan vaqıtta soñ başladım toplamağa, begendim bu bizim özümizniñ şeylerni. Ya ondan ketip yavaş-yavaş başladıq toplamağa. Soñ Qırımğa köçken soñ daa ziyade başladıq toplamağa. İstedik bir müzey kibi bir yer yapmağa. Onıñ içün bu şeylerni yavaş-yavaş toplayıp yaptıq. Enver Harbaba, ya Ayder ağa nasıl edi balalıqta? Hatırlaysıñızmı ve balalığı nasıl keçti? Nasıl bala edi, nasıl oğlan edi? Yaşlığıdan, balalığıdan bek bu hudojnik işlerge bek aves edi. Anda bar, qayda barsa, bir şeyler alıp kele edi, qayda barsa, bir şeyler çıqarıp kele edi. Şimdi de şu. Vatanımızda yaşağan bütün hudojniklernen episi tanış, episiniñ çıqarğan resimlerini, kartinalarını alıp kelip evge tizip qoya. Bek interesi bar da. Rusça aytqanda, bek interesi bar bu hudojestvenniy işlerge. Ondan tışqarı, ebet, ustaçılıq işige de Maña oşap, men de yaşlığımda ustaçılıqqa bek aves edim. Bu da şu aves etip, köp ustaçılıqlarnı ete. Ne ustası ediñiz? Men. Ne yapa ediñiz? Asasiy plotniklik işlerinen oğraşa edim. Men plotniklik ettim. Men. Ayaqqapta kireylep, ayaqqapta kaloşlarnı kireylep yasadım. Men yaşlığımdan güzel etip doğrusını aytsam, türmen yasamağa aves ettim. Cenk vaqtında ebet türmenler yoq boldı, türmenlerge tartılmağa zerine deymen de, bir tük aşlıq da bolmadı. Üyde bolğan dört-beş kilolıq aşlıqlarnı endi ükümet türmenlerge barıp, ükümet türmenlerde çalışmay edi. Şunıñ içün türmen taşlar yasap, yasalğan türmen taşlar, men özüm türmen taş yasamay edim, Yasalğan türmen taşlarını cıyıp, er kes öz üyüne özü türmen qolnen aylandırıp çeke edi boğday arpalarını. A men istedim ükümet türmeninday suv, suvğa türmen yasamağa. Suvğa türmen yasadım, daa bitmey edi türmen. Endi o vaqıtta lemse vaqtında lemseler türmenge qayılıp olmay edi, çünki türmen yasasañ anda partizanlar kelip un-pun şeyler almağa da kelgenleri bola edi. Şunıñ içün türmenni qoydurmadı. Qoymağa da ebet ıntıldım, amma maña qarşılıq bolmadı. Başqa kişilerge, türmen qoyğan kişilerge türmen qoyğanlarını, qarşılıq bolğanlarını kördim. Soñ ayda dedim, bu endi su türmeni yazsañ, anda boyuş kerek. Bir yerde qarşı köylerde yel türmeliler bar edi. Şu yel türmelilerini barıp körip keleyin dep, bir köydeşimiz, Riza degen köydeşimiznen anda türmen körmege kettik. O yel türmenini körip kelip turıp, hoş atıp, Yapalaq deyler onı, yetermeni böyle şeylerge yapalaq deyler. Bu yapalaqlarnı yasap, kiçkene, kiçkene bolsa da ağaçtan üyçükler yasap qoydım. Üyçüklerniñ daa çetlerini yapmay edim, böyle yapalaq qoyulğan edi. Endi yapalaq boş aylanıp ketmez, yel bola da, köyde köp yel bola. Yapalaq boş aylanmasın dep, Yapalağın üç kün qazıqlarına tartıp bayladı. Boş aylanıp yürmesin dep. Bir kün gece yel qattı bolğan, yapalağın aylandıramın dese, aylanmağan yapalaq üç üy püyümini yıqtı, avdardı. Endi köp şeyler sınıp ketti. Endi qaytadan yasağanday tügül onı. Tuttım, endi başqa türlü ne eteyim. Köyde cenk vaqtında yanıp qalğan maşinalar bar edi. O maşinalarnıñ barıp bir danesiniñ arqanğı mostı deycekmiz, zadniy mostını çıqarıp kelip, aylandırıp, ondan aldın da taşlarnı aylandırıp yasadım. Endi o labogareyka degen çalğı apparatı bar edi, o labogareykanı şesternalarını alıp, işte bundan aylandırğanda anda şesterna aylana, taşnı yıqa, aylandıra. Öyle etip yasadı, o qıyış qoyulğan aşalıp köpke barmadı. Ana o Köp çalışmadı. Köpke çalışmadı. Ana o Maşinanıñ zadnıy mostını çıqarıp kelgen soñ, o endi qaviy da onı, kardanına bağlı qaviy. Onı qoyıp, qoydım endi, aylandırğanda, ruçka qoydım, aylandırğanda köpçegini çıqarıp taşladım da, diskalarını ruçka qoyıp aylandırğanda, endi yerge barğan soñ aylanmay da, öksek, öksek bolmaq kerek. Öksek, çuqur qazıp, Qazdım çuqur, çuqurğa aylandıram. Bu yaqtan böyle aylandırsam, o bir köpçegi bu yaqqa aylana. Aylanmaq kerekmeydi, aylanmasa soñ bu aylanmay. O aylanmasın dep, onı bir demirnen beraber yerge bekittim. Onı aylandırğanda, demek, töpede moydanlar qoydım. Moydanlarğa qoya, moydannı uluq, kiçkene uluq qoydım, uluq qaltırasa, Boğday tüşe. Qaç yaş ediñiz o vaqıtta? On beş, on altı yaştır. Daa on altı yoq edim. Ana özü yaş edim. Soñ başqa kişiler de bizge kelip başladı. Kelgen soñ tartqandan bir parça qaldırıp kete. Ondan öyle etip yaşap yürdik. On beş yaşında siz da Qırımda yaşay ediñiz, bu sürgünlikten evel, e? E-e-e. Qayda doğdıñız siz? Balalığıñız qayda keçti? Balalığımız köyümizde, etrafında küçük-küçük köyler bolğan, olar birleşip. Bir köy yasağanlar, oña Büyük Yanköy degen adını bergenler. Şu Büyük Yanköy köyünde men 27-nci senesi, o senesi Qırımda ziyade qattı yer qıbırdaş oldı. Şu yer qıbırdaşta doğulğanman. Endi yer qıbırdap yürgende men yaş ekenmen, adamlar episi tışarıyaqa yatqan, biz de tışarıyaqa yatıp öskenmiz. Yani sürgünlik vaqtında siz 17 yaşında ediñiz. 17. Er şeyni yahşı hatırlaysıñız, em de cenkni keçtiñiz. Sürgünlikke dalsaq, siz 44 senesiniñ 18 mayısınıñ sabasını nasıl hatırlaysıñız? 18 mayıs künü On yedinci mayısta bek köp balaban, orusçasını aytqanda, transport deycekmiz, maşinalar ükümetke kelip, köyümizge kelgen yolğa Qırımnıñ Sınlı qırı dey ediler. Şu Sınlı qırığa boş yerler köp edi, anda kelip köp maşinalar yerleşti. Siz ne bellediñiz? Ne içün o maşinalar keldi? Kim bilir, endi cenk vaqtı eken, maşinalar keldi, yerleşti işte, öyle böyle. O mayıs ayda ükümette üçünci, dörtünci mayıslarda zayım kampaniyası başlay edi. Halqımız köyde endi bayağı cıyılğan soñ, bir Zibide degen apaqay başlıq bolıp, halqtan aqça cıyıp başladı ükümetke zayımğa. O zayımğa cıydı. Endi bizler o maşinalarnı kördik, yattıq. Saba tañ atqanda, tañ qaranlıqlaştı, daa yarıqlaşmasdan aldın bize kelip qapını qaqıp, tur dediler soldatlar. Eki dane, üç dane edi bizge kelgen soldat, turğuzdılar. Qana, azırlanıñız. Köşesiz öyle böyle. Biz tüşündik, ana o yevreylerniñ nemse atqanday bizni de atacaqlar, dep qorqıp, tüşünip, pek alım yoq edi. Ortancı qardaşımız Simferopolge ketken edi, o üyde yoq edi. Biz kiçkene qardaşımızman, anam rahmet, anam da avurğan bir qısqa ayaqlı edi, avurıp yüre edi köpünce, köp şeyge nesi yoq. Men özüm de avurıp yüre edim. Köp şey kerekmey bizge bir şey. Ketemiz dep köterildik. Soldatlar, yoq, onday bolmay, şileriñizni alıñız, şiler sizge kerek bolacaq, dep bir insaflı, özbekçe aytqanda, insaflı söyler eken. Bizim şilerimizni taşıp yükledi. Şiimiz de köp degil edi, çünki köyimizni yaqqanda anam rahmetli köyden keçkenimizde köp şiy almağan, bir parça bolur-bolmaz bir eki körpe, yorğan, yastıq işte. Bir-eki qazan, çanaq, manaqtarlar da köp degil, öyle işlerni cıyıştırıp, episini köp, paçti, orusça aytqanda, olar, o soldatlar şeylerni maşinağa yükledi. Biz özümiz köp qatnaşalmadım men yüklemege. Ebet, onı yüklengen soñ vokzalğa toldurıp, maşinağa yüklep, vokzalğa, şimdi Ostrakovo deymiz, o vaqıtta Sarabuz deyilgen. Sarabuzğa bir boş yerler köp, o yerlerniñ tikaran yüksek yerleri demiryolğa vagonnı qoyğanlar. Vagonnen maşinanıñ artı doğru keldik, maşinanıñ artın berip şeylerni yardamlaşıp köydeşler, başqalar tüşürdiler. Ana şöyle etip aqşam gecemi, gece edi ğaliba, köçürildiler. Poyezd köçti. Tañ atqanda Qırımdan çıqayatır edik. Çünki poyezdniñ vagonında kiçkene-kiçkene qapiler bar, pencere, qapi yoq, qapi yapıq, pencereler bar, pencereden esli kişiler, ana, Qırımdan çıqayatırmız, suvlar körüldi, anda Qırımda endi Perekopta endi özenler, başqalar suvlar körüle de, olar körüldi. Ana endi Qırımdan çıqayatırmız dep şunda añdıq. Ana şu oturışnen kettik. Az kettik, köp kettik, işte bir vaqıtta, vaqıtta bilmeymiz, Saratut degen şeer bar eken, Saratutta toqtaldı bütün şalonlar, bek köp şalon tizilip qalğan. Endi Simferopolda Biz tuvğanlardan tek bizni anam bizni alıp ketti köyge. Qalğan ne dayım, emce babamlar bar, tizanamlar bar, olar birisi biznen köyge köçip kelmedi. Bilmeyim anam ne dep tüşüngen rahmetli. Bir-eki baqla-maqla saçıp başladıq köyde. Köyde bir afta oturdıqmı, oturmadıq ğaliba bir afta. Köp olğan bolsa bir afta oturdıq. Demek, soñ köçürip keldiler. Şu vagonnen ketişnen Sarıtqa barğanda endi tizanamlar, dayımlar, emcemler bar, emce babamlar. Olarnı qıdırıp, şalonlarnı kettim. Şalonlarnıñ tübüden ötem, bir şalon sorasam, Simferopol şalonı degil, töpeden yol yoq. Bir daa bir şalonda ötem, Simferopol şalonım yoq. No, bir Simferopol şalonığa taptım. Simferopol şalonı bolğan soñ, vagonlarğa yürip, qıdırdım olarnı. Tizanam rahmetlini oturğan vagonığa tap tüştim. Tizanam rahmetli, Alla rahmet eylesin, episini rahmetli boldular. Tizanam rahmetli bir boğçaçıq çıqarıp berdi. Balam, mına boğçaçıqnı al. Anañ bunı maña saqla dep bergen edi. Ne bar edi o boğçada? Endi bilmeymen ne bar. Bir şey açılmağan o, tikilgen boğçaçıq. Ne bolğanını bilmedim. Boğçaçıqnı al, balam, siz qayda ketesiz, biz qayda ketemiz? Bir-birimizniñ körecekmiz, körmey, şay da körmey qaldıq olarnı. Boğçaçıqnı alıp, yine şalınlarnıñ tübüden ötip, özümizniñ şalonğa keldim. Özümizniñ şalonğa kelsem, şalon turğan yeri de yoq. Ketti. Endi ketem, ketmeyim, qayda bileyim. Bir şalon yavaş yüre, daa qapılarını yap yetiştirmegenler. Anam Şalannıñ qapısınıñ bir çetide bir köydeşimiz, Qurtbedin ahay degen köydeşimiz küznüs kişi edi. Bek güzel köre edi meni, men küznüsçilikke aves edim. Olarğa türmen yasağanda kerek şeylerni barıp yasata edim. O kişi bir çetide qapıda tayanıp oturalar. Boğçaçıqnı attım vagonğa, vagonğa tüşti boğçaçıq, özüm de taşladım, bular meni süyrep aldı. Şöytip şalanğa qoşuşıp keldim. Bolmasam, Tekrar endi soñunacek oturayım dedim de, vagonnı yavaş-yavaş ketip oturmadım. Endi soñuna kelgende olar bolsa boldı, bolmasa soñki vagonğa çıqacaq edim de. Ana şay etip kete kelip şu öyle Sarıtten ne qadar turdıq bilmeyim, bayağı vaqıt turdıq ğaliba, bir kün, eki kün turdıq. Ana şu ketişinen beraber ketti poyezd Özbekistanğa qarap. Ya sizge Enver Harbaba ne ayttılar? Ne, ne qadar vaqıtqa siz anda ketesiñiz? Qaytacasmı, qaytmaycasmı? Bir şey demediler, e? Öyle bir şey aytmadılar. Ya siz özüñiz ne tüşündiñiz? Biz endi özümiz bizni atacaq dep tüşündik. Bütün halq şöyle tüşündi, balam. Ana yevreyler, lemseler, yevreylerniñ aytqanday, bizim de endi köp adamlarımız bir lemsege yardımğa kirdi de, halqımız endi köydegiler köy olarğa nemse produkta bere, qorantasına da payok bere, anda kirgen kişini de. Öyle boldı nemseliklerde de. Başta köyge qaravul çıqasılar dep etildi, soñ biraz vaqıttan soñ forma berdi, dobrovolets bolıp işte etip başladılar. Şu ketişte soñ Özbekistanğa dörtünci iyülde Özbekistanğa bardıq. Şu ketişnen. Özbekistanda barğanda Qızıl Toqmaçı degen stantsiya, gruzovoy stantsiya bar Taşkentte, o yerde şalonnı ortadan böldüler. Qapılarını yaptılar, birev tüşmesin, birev ketmesin dep qapılarını yapıp, şalonnı ortadan böldüler. Demek, bir şalon Parkent rayonığa, bir şalon Piskent rayonığa. Bizler Piskent rayonığa tüştik. Piskent rayonına, demek, Çığırıq degen stantsiya bar, Piskentke yaqın Çığırıq stantsiyası. O vaqıtta şimdi gorod bolıp ketti o. O vaqıtta kiçkene üyler, stantsiyanıñ bir parça kiçkene üyleri bar. Ana o üylerde Çığırıq ekenini bilip, soñ Piskentke maşinanen, gruzovoy maşinalarnen Piskentke alıp keldiler. Piskentke kelgenimizde uje aqşam başı bolıp başlağan edi. Ana Piskentke bir Ahan-Babay degen park bar eken, o parkka tüşürip bizni halqım boşattılar. Aqşam boldı endi. Aqşam bolsa soñ baqam, aş pişireler, bizge dep aş azırlaylar. Bir kişi tüşken, havuz degen şey bar eken, havuzge, çeşme-meşme degil, havuzge ayaqlarınen beraber anda içine, andan ayaqlarını alıp suv alıp çeleknen qazanğa bere. Onı kördim. Kerçekten de ağır künlerni keçtiñiz. Ağır künler keçtik. Halqımız, ebet, o vaqıtları körgen qara künlerni biz iç bir vaqıt körmeyik. Bugünki künde ana Vatanımızda yaşaymız, Allağa şükür. Ve kerçekten de, Ayder ağa, sizniñ yapqan işiñiz pek emiyetlidir. Aslında er bir eksponat keçmişke bizni daldıra. Eger de bir de bir eşyanı tapsañız, siz o eşyanıñ tarihını nasıldır ögrenesiñizmi ya da fırsat olmay? Ögrenemiz, ögrenemiz. Biz endi, men endi bu şeyin, mına, kimersi adam balıqqa bara ya, kimersi adam balıqqa bara, biz endi ohotnik dep, biz başta bu şeylerni toplamağa avesmiz i barıp ne bitken soñ, onı temizleysiñ, remont yapasıñ, soñ olarnı ögrenesiñ, ne içün böyle yapılğan, ne manada bunıñ ruçkası ondayın ya da başqa yeri, onıñ içün onı ögrenesiñ. Zade hanım, ya siz mına asılında Ayder ağanıñ bu meraqını nasıldır qabul etesiñizmi, yardım etesiñizmi, asılında nasıl qıymet kesesiñiz? Er vaqıt qol tutasıñızmı deyik? Nu, qol tutmasam o qadar şey toplanmaz edi başta. Men de ayaq tiresem o qadar şey toplamaz edi. Ebet, qol tutamız. Nu, özümizge de meraqlı bizim tarihımız degen deyin. Ebet, neslimizge de qalar bu bütün toplağan şeyleri. Kelip ögrenerler, körerler degen deyin. Ebet, meraqlı öyle. Öyle şeyge ayaq tiremege bolmay. Ebet. Ya sizniñ eñ sevimli eksponatıñız barmı? Maña bek ne, bizim nağışlar meraqlı. Vot o, öyle şeyler. Özüm de ögrenecek edim, no endi közlerim yahşı tügül, endi ögrenip olmaycam ğaliba. Ya Fatime, nasıl qıymet, böyle bir yaş nesilimiz nasıl qıymet kese ve eñ sevimli eksponatı? Elbette, men bu şeylerge çoq meraqlanam, çünki balalıqtan onı kördim. Ve eñ sevimli eksponatım aytmağa olamayım, çünki anam kibi, meselâ, men marmaralarnı pek sevem, yüzükler, meselâ. Ve çeliktal olğan işler, şeylerni pek sevem, çünki babam o er vaqıt onı añlata. Elbette, biz aptelernen yardım etemiz, mesele, temizlik yapamız, elbette. Ve bu şeylerni pek sevemiz ve meraqlanamız. Aslında müim böyle bir qorantanıñ qol tutuvı, e? Siz er vaqıt aqıl tanışasıñızmı Ayder ağa, mına qorantañıznen, qızlarıñıznen? Men bir yañı bir şey ketirsem, özüm de quvanam, soñ balalarğa kösterem. Ne quvanasız, ne begenesiz bu şeyni, eñ begengen şeyiñiz dep sorayım. Olar da bu şeylernen oğraşıp, olarnı körip, olarnen ebet paylaşamız. Ya torunlarıñız, mına meraqlı, balaçıqlar aslında bu şeylerge nasıl baqalar? Olar da bu şeylerni er vaqıt o şeylerni körip öseler. Bir yerde bir taşçıq ya bir totlu demir bir şey körse, Qarbaba, baq nedan şey dep, olar da quvanıp ketireler. Olar ketirgen şeylerni men coymayım, olar men tapqan edim dep quvanıp yaşap, ana o şeylerni körip isteyim olar bu şeylerni yapqanı. Yoq, bu yahşı degil, bu eski degil, ya bu kerekmey dep aytmayım. Olar bir şey tapsa, olarnı quvandırmaq içün bu pek güzel şey dep olarnı quvandıram. Bir kere bir torunçığımız, ekimiz kettik İldarnen, İldar, baq, mına bu taş neydan eski taş, oğlum, deyim. O mağa ayta, Qarbaba, taşlar episi eski, dey. Men şaştım o vaqıtta. O, dedim, baqsa sen bunı, taşlar episi eski dep ayttı da, tap quvandım o özü fikrini aytqanı içün. Olar aynı siz kibi demek fikir eteler, e? Yavaş-yavaş tarttıñız özüñizni Da, da, ta, men de oğa quvanam. Quvanam. Eski desem, episi taşlar eski dedi de. Men aqlıma kelmedi o. Deñizden de taş ketireler mında. Obalay qoyalar mına bu yerge. Aha. Men de olar ketirgen taşlarnı saqlayım, köterip atqım kelmey. Çünki olar onda kördi bir ne şeyni, znaçit, bir şeyler bar. Olarnı da meraqlandırmaq kerek, ya. Bilem ki, aslında, mına damnı qapatqanda, Ayder ağa, siz mahsus eski, sürgünlikten evel olğan evçiklerniñ kirametlerini, yani çerepitsasını, qıdırıp yürdiñiz ve aman-aman yarım Qırımnı siz kezdiñiz. Kerçekten de böyle bir ince iş, çoq sabır kerek olğan, çoq vaqıt kerek olğan iş. Bu aqta biraz tarif etiñiz bizge, nasıl oldı, ne içün aynı bu yönelişte kettiñiz? Bu kirametlerniñ menim rametli Üseinov Erecep dostum bar edi Almalıqta, ekimiz beraber hudojestvenniy masterskoyda çalışa edik, o bala maña ayta edi, Qırımğa barsaq, biz kiramet çıqarmağa başlarıq, dep ayta edi. Qırımğa kelgen vaqıtta kirametnen bir ev qurup qapatmağa istegen edik o vaqıtta, 89 senesi. Kelgen yıllar tikaran qıyın edi, o vaqıtta tez-tez kerek edi yapmağa evlerni. O vaqıtta şifer qoyıp qapattıq. Soñ men aytam, daa bir kere bir yerde bir şey qursam, mutlaq kiramet qapatarım dep aqlıma qoyğan edim. Soñ başladım toplamağa eski evlerden, azbarlardan kirametler toplap, mına işte toplap qapattıq damlarnı. Ya nasıl oldı? Mına siz bir de bir evge kelesiñiz ve deysiñiz, sizniñ damıñıznı, kirametlerni men begendim, çıqarıñ, beriñ maña, ya da nasıl bu işler? Bu kiramet endi köp yıl olarnıñ krışalarında turğan soñ, o endi tikaran bu tarafı sınğan, bir yerinde bir parça şifer bar, bir yerde neme. Men aytam, keliñiz men siziñ krışañıznı yañı şifernen qapatayım, a çerepitsasını berersiz maña deyim. Olar bizge dey, bu çerepitsanı qapatmağa Şifr qoymağa bizge de remontqa aqça yoq, alımız yoq. Men aytam, men sizge şifr qapatarım, kirametni alarım, bir şey kerekmey maña. Olarnıñ krışasını kene remontlayım, qapatam krışalarını şifrnen, soñ kirametlerini alam. Anda endi balaban evler yoq edi, kiçkine-kiçkine evler, anda bir 500, 600 çerepitsa bolmay edi, 100 dane, 200 dane. Andan-mından toplap. Ana öyle etip 7000 dane keramit toplap. 7000 Ne dane. qadar? 7000 keramit. 7000 dane keldi. Yani insanlarnıñ eski kerametini ala ediñiz, yañı dam olarğa qoya ediñiz, e? Soñ bir kere bir rus bitayçığa, Ya neçün sen bizge bedava bu krışanı remont yapasıñ, dey. Men olarğa aytam, Yardım deyim sizge tatarlardan, tatarlardan yardım deyim. Maşallah. Onıñ içün öyle de ola edi. Añlağanıma köre, siz müzeyge er bir istegen insannı kirsete bilesiñiz, e? Bu ev müzey ve bir de bir insan kelse qapıñıznıñ ögüne, men. Qapımız açıq er vaqıt. Er vaqıt. Bilmeyim, bu merametlik, bu açıq göñüllik. Menimce, aslında, bugünki künde zemaneviy ayatımızda pek siyrest böyle bir rastkelgen tabiat çizgileri, Ayder ağa. Sizni öyle terbiyelediler ya da siz ne içün? Mına, bir, bir insan kelip bu şeylerden meraqlansa, bizge de o yaraşa. Olarnıñ kelip baqqan vaqıtta biz de onı başqadan köremiz, aytamız, laf etemiz, qoluna alasıñ. O vaqıtta bizge daa güzel kete de o şey. O adam begense o şeyni, znaçit, bizim zaman baqışımız bir ola da, o begene, biz, znaçit, bu adam bizge baq. İşte, ana öyle. İnsanlar çoqça neni begeneler? Ne aytalar? Bu insanlar çeşit türlü, bir, bir boy soyu savutlarını begene, yaş qızçıqlar marama ya kilimlerni begene, kimersi adam taşlarnı begene. Nu, çeşit türlü begeneler, amma, nu, balalar kelse, bir instrumentler bolsa, instrumentlerni begene, eski instrumentlerni. Çalalar, dumbelek bar, anda dumbelek çalalar. Biz da olarnı seyir etecekmiz, biz da er bir eksponatnı baqıp çıqacaqmız, sayğılı seyircilerimiz, o da er şey ögdedir. Ve soramaq ister edim, aslında, Ayder ağa, mına bu işler, bu sizniñ yaşayış tarzıñız, bu hobbi, Ne demek mümkün? Bu yaşayış, hobbi desek de ola. Soñ, asılda bu şeylerni toplap, mına endi bizim balalar, torunlar, olarğa bir şeyler qaldırmağa isteysiñ de. Men endi bu şeylerni toplap, balalarğa, torunlarğa o şeylerni toplap, kösterip, ana öyle özüñniñ soñ bir yaşayışıñda bir şeyler qaldırmağa istey de adam, mına bu işlerni qaldırmağa istey. E. Ya Zade hanım, mına yahşı, mında aslında azbarda er bir yerde raatlanmaq mümkün, kezmek mümkün, e, em közüñ quvana, em de göñlüñ quvana. Amma buna baqmadan, men eminim ki, sizniñ qorantañız meraqlı ve güzel raatlanadır. Nasıl raatlanmağa sevesiñiz? Yoq, Ayder tek quruşta raatlana. Anam rahmetli ayta edi maña, edet. Bu qadar çekişesiñ, balam, bu qadar şeyler yapasıñ, dey. Men aytam, soñ yapqan soñ özüñ meraqlanasıñ, ana öyle meraqlanğan vaqıtta boldurğanıñ duyulmay. Begenip yapasıñ. No, raatlanmağa ebet baramız. Çetke ketmesek de, Qırımnıñ içinde çoq güzel yerlerimiz bar. Qırımda raatlanamız. Otpuskqa baramız yazda ya küzde. Böyle raatlıq künleri Bağçasaray, Kezlev, anam Alla rahmet etsin, Kezlevde pek begenemiz Kezlevni. Qorantamıznen baramız. Ya eviñizde bir de bir añlaşmamazlıqlar peyda olamı ve çoqça ne mevzuda? Öyle yoq, pek öyle daje aqlıma ketirmeyim. Bola ebet, er qorantada boladır, no men Öyle laftan men de sezmedim, Öyle duymadım. şey hatırlamayım. Ola, ola keçe, a ne meselde men onı Meselâ, Ayder ağa eksponatnı mında qoydı, amma siz anda körmege isteysiz. Yoq, men aytam öyle, o soñ kelişse de deñiştire, kelişmese deñiştirmeysiz öyle. Yoq. O, o deñiştirseñ, o anda qoysa, men onı alıp, yoq, mında kelişmey dep aytmayım. Tursın mında bir kün, beş-on kün tursın mında. Soñ onı başqa yerge qoyarıq. Onı deñişkenden bir şey olmay, no, zato bir şeyni alıp başqa yerge qoysañ, o tükândan Nu, kimerde soray bizden, mında kelişem, anda kelişem, biz aytamız, o, diñley bizni de. Men neni köz ettim, aslında Aydar ağa pek böyle bir dülber şeylerni seve, er bir şey öz yerinde, yani böyle insanğa estet deyler, e? Kerçekten de men ayrette qaldım, kelişmegen şeyni alıp saqlay, er şey ideal olmaq kerek ve menimce bu böyle içten kelgen şeymi ya da buna ögrenmek mümkünmi, Aydar ağa? Yoq, bu içten kelgen şeydir, men bilesem. Er vaqıt böyle ediñizmi? Yaşlıqta da onday edim men. Mına, mına yaşlıqta bir er kesniñ bir şeyi olsa, menimki daa kiçkine bolsun, no, er kesge oşamaz. Aha. Başqaca olsun. E, başqaca olsun. Mına men bana aytıp başladım da, bizge mına bala bağçasına barğan vaqıtta bir kâğıtlar dağıta edi, çeşit türlü kâğıtlar, mağa qara kâğıt rast keldi de. Kimer soyuna qırmızısı rast keldi, soñ men aytam, neçün mağa qara rast keldi, a olarğa qırmızı, sarı bir şey. Soñ men tüşündim, ne yapayım eken endi bu qara kâğıtnen, anda er kes bir gülçik yapa, bir quş yapa, bir şey yapa. Soñ men anav qara kâğıtnı Beyaz kâğıtnen qara kâğıt. Ana o beyaz kâğıtqa qara kâğıtnen qaldırğaçın kesip, onı yaptım da. Soñ o vaqıtta men bizim bağçamıznıñ vaspitatelnitsa da endi, o ayta maña, baqsa buña qara kâğıt rast keldi de, men qara kâğıtnen qaldırğaç yapqan içün o meni bek maqtadı. Yaş bala edim, meni maqtağan soñ, men tikarançıq ana o maqtanğan vaqıtta, o meni maqtağan vaqıtta men daa ziyade istedim dülber daa şeyler yapmağa. Bir şeyler. Onıñ içün anav başlanğan vaqıtta tikaran yaş balanı maqtadı anav nemi. Ana ondan soñ adam İlham ala ilham ediñiz. alıp kete eken, da. Aslında istidatlı insan qara şeyden bile dülber şeylerni yapa bile, e? Ya, o aqlımda qaldı o şey. Daa, sayğılı seyircilerimiz, şunı da aytmaq ister edim ki, bu qorantada böyle bir eski eşyalarımızğa, keçmişimizge meraqtan ğayrı, daa ana tilimizde ne qadar güzel laf eteler, bu de, menimce, müimdir ve eviñizde bir filolog bar. Ve kelecekte Fatime mına oca olıp çalışmağa isteymi? Nasıl arzular bar, nasıl maqsadlar ögde tura? Elbette, men oqup, mektepte çalışmağa isteyim, amma Yazıq ki, qırımtatar tili az ve işini tapmaq qolay degil. Ebet, bu doğru. Lâkin belki yaqın kelecekte başqaca olur ve qırımtatar ocaları kerçekten de böyle kerekli ve daima lâzim olğan insanlar olur. Ve aslında, elbette ki, muvafaqiyetler tileymiz kelecekte. Men eminim ki, güzel oca olmaqtan ğayrı, daa Ana-babañız güzel insanlarnı terbiyelegen, bu birden is etile, birden körüle. Ya sizniñ qorantañız aslında nasıl yemeklerni pişirmege seve? Sevimli yemekleriñiz barmı? Nu, özümizniñ milliy yemeklerimiz. No, ömür arqadaşım çoq şorba seve, onıñ içün qoyu aşqa çoq. Nu, pişiremiz, ebet, nu, etot. Endi yaşımız da bayağı böyle bizim milliy yemeklerimiz tekaran ağırca. Onıñ içün şimdi tekaran uje yengilce aşlar pişiremiz. Ya Ayder ağa özü bir de bir yemek pişirmege sevemi? Böyle merağıñız barmı? Öyle şeyge merağım yoq. Men aş pişirmege em ögrenmedim, em pişirmeyim, i doğrusını aytqanda o şeyni bilmeyim. Er şey yapa, tek o. Aş pişirmege qıyın kele maña. Sayğılı seyircilerimiz, evelden ayttım ki, biz daa müzeyge kirecekmiz ve anda aman-aman er bir eksponat ile tanış olacaqmız. Ondan soñra ise Zade hanımnen bugün aşhanede olacaqmız. E, bugün ne azırlaycaqmız, Zade hanım? Katmer hamırdan özümizniñ milliy yantıçıqlarğa oşap azırlarmız. İşte, sayğılı seyircilerimiz, daa eñ meraqlısı ögde, onıñ içün bizlerden ayırılmañız. Şimdi epiñizni Ayder ağanıñ müzeyine davet etemiz. Elbet, böyle azbarnı böyle quyu yaraştıra bile. Ya bu, Ayder ağa, körem ki, eskiden qalğan, e? Bir kere biz Zuyağa barğan vaqıtta bir köydeşimiz, Bu quyu taşı bar mende, sen müzey yapasıñ, al ket qoy anda, dedi. O vaqıtta ketirdik azbarğa quyu taşı, quyu bilezligi, onı soñ qoydıq da, bu taş endi özü böyle turmasın, bir quyu yapayıq dedik de, ondan o vaqıtta bu quyu yapqan edik bunı. Yani bu eskiden qalğan. Eskiden qalğan quyu taşı da, quyu bilezligi. Bu da quyu hopqası. Bu quyu hopqası. Mına bu quyunen çıqarğan vaqıtta, köresiñ, bunıñ forması, andan çıqmağa qolay, i çıqarğan soñ suvun quyu hopqası. Bunı mağa Pivat ağa Zeti bağışlağan edi, bu quyu hopqasını. A, o da oğraşa böyle şeylernen, e? Pivat ağa da oğraşa. O men quyu yapacağım eşitken vaqıtta, sağa bir menden quyu hopqası bağış dep, mağa Pivat ağa bağışlağan edi bu. Nasıl güzel bahşış! Sağ oluñ, sağ oluñ, Pivat ağa, dep, Pivat ağa. Aslında er bir şeyni kerçekten de em köstermege, em de baqıp, böyle ellernen tiyip, is etmege isteysiñ ve onıñ içün tez-tez endi evge barayıq da, men eminim, anda da çoq meraqlı şeyler bar.